Jalan duluan daripada kau. Tarik ekor Pak. Masih Pak, tarik ekor. Tarik apa atas dulu. Sedikit sampai kene menjadi lah. Seling gua rada dulu. Yuk. Pak tepe. Apa? Ayo deh. Turun anu ae, atrek ae. Merepet aja ini, Bang Aris. Masih bersama kita, jalan kita sudah mantap, guys. Ya, di apa? Tarik atrek. Waduh. Mobil muda lagi keburu. Ya kan? Semang cabe. Ya kan, Pak? Batunya baru berarti kan? Baru teko kan batunya kan? Enggak mau isu kan? Isu mah. Tapi itu nyangkut kabeh. Apa? Paling roci. Ya nyangkut wong nyerak ngene. Nyerak iki? Iya. Sudah sana. Tarik atrek baru dilajak nanti Mas Sam. Kau tengok atas spiannya, mau dulu nanti bawa pula. Nanti dari panduan. Anda remu kan, Bang Sam? Sombong aja remu. 2 hari itu paten. Tembak kita, tembakan. Tembak. Bongkar kan? Bongkar. Bongkar kita. Aman ya, Bu? Aman. Mestam ya, bukan kaleng-kaleng iki. Oke, lagi terus. Tahan dulu. Mati mesin. Ya itu udah turun. Itu doang tembak mau subuh. Iya. Di mana? Tinggal aja di atas lagi ya. Ini enggak buruk. Tenaganya nggak ada. Daule nggak ada lewat sini. Balik lagi dia. Daule suruh narik. Tunggu mau. Ya kan, Daule suruh narik. Tadi udah sana dia. Kita kemana begini?
Tuh. Ah, di mana, Dek? Ya. Abang ini di depan Bang Sidola ini. Abang cari. Abang masuk ada di sini dari makam. Ada lagi? Lagi ada kasih tanah sedikit itu. Aku dulu. Mana? Iya, biar ini. Oh, makam. Awas. Mati. Sini. Sini. Kanan, kanan. Bang. Hei. Maju, Komplek. Gawat dah. Ini sopirnya, guys.